Владимир Занҭариа, Анатоли Лагәлаа, Гәында Сақаниаԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Алхас Чхамалиа. Абарҭ роуп ари ахәылԥаз аҿы апародиа ажанр ала аԥсуа театр асценаҿы иқәгылоз. Раԥхьа алитературатә жанр абзиабаҩцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра иҽазикит апоет Владимир Занҭариа. Темасгьы ишьҭихит аепиграмма, аԥсуа драматә театр аиҳабы Надар Ҷанба изикит. Аамҭала далҵын ҳа ҳҭыӡшәа, аус иуан Париж, Сеул. Кореиаа идирҵеит ҳбызшәа, илабҷышьны ашана хәыҷы аанкыл. Асербцәа иҟазара дирбеит, иқәиргылеит уа балет. Убас уи дшакәшоз адунеи СМС-кақәак изнеит. Аԥсныҟа диԥхьеит еиҳабы, уеиха аҩныҟа, уццакы, аимак ҳамоуп ҳаилырга, ҽа мҩак ҳамам, сыгәра жәга. Маестро дҟәыҟамзи дхынҳәит, ҳаԥсуа театр днахагылт, наҟ ишьҭеиҵан илабҷышь, Ҷанба ишьҭихит алаба. Ԥхыӡла акәым, лабҿаба. Ирацәаҩуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи апародиеи аепиграммеи ржанрқәа рыла аус зуа. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иаԥырҵаз аҩымҭа «Алаф ахҳәаара» лҽазылшәеит апоетесса Гәында Кәыҵниаԥҳа. Уи лпародиа изылкит Владимир Занҭариа. Сеихоит, сеихоит, аҭыԥҳацәа, макьана, макьана сшәеиҽырбоит, алафгьы сҳәоит, шәа шәыргәыбзыӷра сылшоит, уа смаџьанам, са сылаԥш ԥхамшьа шәышьҭоуп, шәеимнадоит, шәахьцалак ишәыцуп, ишәхьынҳалан, шәыҵкы ԥшӡақәа шәышәнахырц аҭахуп, саанышәмыжьын ахыркәыкәқәа са схала, анкьа еиԥш ҳаицыхәмарыр сҭахуп, 68-ин сышәхымс илагылоуп, шьҭа иазхоуп, уаҭәысым шьҭа уара, уаҩы иимбац, иимбо амаҷ ҷыда сылоуп, ацәыкькара сгәазыҳәахуеит еиҭа. Ахәылԥаз алахәылацәа аиԥш зеиԥшу арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿыркаауеижьҭеи акыр ҵуеит. Убас апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны имҩаԥысуа аиԥыларақәа рҿы изныкымкәа азыӡырҩцәа дыршанхахьеит. Убри аҟнытә иазырыӡбоит раудиториа иҵегь идырҭбаарц. Абар уажәы қәҿиарала иқәгылоит аԥсуа театр асценаҿы. Ахәылԥаз иацҵо Анатоли Лагәлаа ипародиақәа арҿиара знапы алаку иҩызцәа Гәындаара ирзикит. Гәындараа рзыҳәа пародиақәа сара ирацәаҩны исыхьан, скалам касыршәхьан сгәы рҭынчны, аха иаҟәымҵуашәа анызба, исымҩыр амуит еиҭах. Урҭ поезиала иааӡоуп, ражәеинраалақәа хааӡоуп, уи изааигәоуп акапшьист, уи изааигәоуп ахаџьымбист, уи изааигәоуп анқәабист, егьицәтәымым апарадист. Нас ҳзаԥырҵри акы бҳәа, ҳаргәаҭеиуазар рцәаҳәа? Урҭ аҳкәажәцәоуп, ҽырбаҩцәоуп, аӡәгьы изынкылом, раӷәра ԥҵәоуп, рыбз ҳафыруеит ҳаӷа иҭа, знык санрылашәах еиҭа, сызрылҵуазар сеибганы, исшьуеит арбаӷь ԥшӡа ганы. Апародиа ажанр уажәнатә дазҟазоуп ҳәа изуҳәар алшоит Алхас Чхамалиа. Иара ари ахәылԥаз аҿы ацәажәаратә портрет аҟны ихы ԥишәеит. Ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы еицырдырхьоу ауаа рцәажәашьа ҟаиҵеит. Убас алаф абзиабаҩцәа ирыдигалеит ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иажәаҳәашьа. Аринахысгьы ҳаҟазааит, ҳаибабалааит саргьы, џьарак сызҩыр, ишәзаԥхьалап. Шәхы кашәмыжьын, шәыԥсы кашәмыжьын, наӡаӡа ҳаҟазааит. Амала, сыуаажәлар, акызаҵәык сызшәыҳәо, аиха зку шәыбз кылырҳәҳәан ишәмырба. Ирацәан ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызкыз апародиақәа. Убас апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лакәзар, лпародиа жәлар реизара иазылкит. Ҵиу-ҵиу, апарламент абжьы гоит, сишь, закәызеишь, аԥсшәа ҳҵоит, ҵиу-ҵиу, ҟәарҭ-ҟәарҭ, хара шәымцан, шәарҭ-шәарҭ, ҵиу-ҵиу, ҳаԥсы ҳӡап, хәыҷы-хәыҷла иҳазҳалап, зегьы иҳауеит, ҳан лхәы, ҳаб ихәы, нас ҳабду, зегьы ҳзыршоит азҩа ду, ӡәыр дагама, мап, аӡәгьы, шьҭа ҳазгашам азҩагьы, ҵиу-ҵиу, ҳаҽҳаршьшьап, аԥсшәа ҳдыруазшәа ҟаҳҵап. Иа! иаҳдыруа ҳара иҳазхоит, ҳнапқәа ҳҩахоит, ԥхьаҟа ҳцоит. Ҩ-сааҭк инареиҳаны аччабжь иҩныҩуан атеатр. Аӡыӡырҩцәа ирҳәон ари ахәылԥаз агәалаҟазаара бзиа шырнаҭаз, баша раамҭа шырхырымгаз. Даараӡа ибзианы иқәгылеит, аиҿкааҩцәа ибзианы еиҿыркааит, даараӡа иаҳгәаԥхеит, сҩызеи сареи ҳамҩахыҵит абра. Даара исгәаԥхеит. Исгәамԥхаз уи ауп, шәҳарааԥсеит ҳәа ҳарҳәоит. Ҳадмырааԥсеит, аха ҳаԥсы ҳдыршьеит, ҳгәы ҳхадыршҭит, анагӡара рықәзаат, зегь раҵкыс Чхамалиа иқәгылара сгәаԥхеит. Даара исгәаԥхеит. Уи аҟазара злоу ауаҩы иԥсихика зҵоу аӡә иоуп, даара ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит. Апародиа ахәылԥаз еиҿызкааз хәҩык ашәҟәыҩҩцәа иаарласны иҭрыжьраны иҟоуп апародиақәа еидызкыло ашәҟәы ҿыц. Баграт Шьынқәба иепиграммақәа инадыркны, иахьатәи апоетцәа, ҿарацәа ражәеинраалақәа ирылху апародиақәа рҟынӡа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.